A Rúa da Frixola! Pero que rayos te pasa, neno? Cala dunha vez! Cala dunha vez! Toma, Mari Carmen do gato, te vou traer unha carta. Demo de saco. Xa están todos recogidos. 60 anos. Bos días, froiteiro. Hoxe non recibín a carta. Ponme sete naranxas. Gracias.